Lo mathajiu ton kiu suke, chalungsasi boran khaibo piutu. Tonlo, tonlo, pangam mibo tonjiu, pazan masan milo, tonlo, tonlo, aliu wangdibo zan tu tonlo. Tonlo aliutu dambo pangam dibo, papam machang aliutu mazang khai, pa aliutu damkhaijiu gukhai piu-e, taningdui digadi atu jukhai. Tonlo, tonlo, pangam dibo tonjiu, pazan masan milo, tonlo, tonlo, aliu wangdibo zan tu tonlo. Tonlo damkhai wibo majibo piutu, paken pangam dibo tu ton kiujiu, paladren malumjiu pakhuga saokhe, chalungsajiu aliutu gukhai-e. Tonlo, tonlo, pangam dibo tonjiu, pazan masan milo, tonlo, tonlo, aliu wangdibo zan tu tonlo. Crusade hai tingtheng-e, paniu tienkhai mibo kadibo hinase, saoniu din ngamlu ralo, saoniu patu thon mawi ngamlu ralo. Pagu chamtandung majaijiu, pawan machang majibo gambam maidungse sanwi-e. Chiukhai mai mathiu nariga Tingwang niu thoikhaibo chiulo. Pawan wang mibo nai nchamjiu, hai chuan yanggu kahumbo wan haisi tadkiu raleng jeng gasu kamkhe. Hai chuan tadkiu rabo gu tendon haisi mai mathiu naleng jeng gasu na kengkiu khaine. Program kadao maidung kangdi, paliu gu program haisi leppadlujiu phuikhailo, haiga kasia kam kali khaibo di bamme. Haijeng gasu kam kali khaiboga, program haichiu kam kali khai kamiboga, mai khatnadi maning kanom ma raleng jeng gasu naraijiu dintao khai-e. Evening service, jengtung 16, chabam hiu tingkum 2022, pawan dasai pung 5 gasu pung 8 tangbo. Moderator, R. Dikhampibo, Pastor, Lengchi Baptist Church. Praise and worship. Opening song dasai Kadinpiuliu khatdi Machanglubo. Kadinpiuliu niu khangthiu hai lune dasai, Machanglubo niudi khangjiu pawan haise lutrun raleng tao khai-e. Invocation, Nampibo Kwario Baptist Church Pastor, paniu invocation haise lukhaine. Choral Voice, Tudontu Choir. Introduction and presentation, Jubilee Program Committee. Special music, guest singer. Offertory prayer, Kaikhomwangbo, Pastor, Kuilongtri Baptist Church. Scripture reading, Pakiwangbo Niumai, Pastor, Kadiwan Baptist Church. Choral Voice, Local Choir. Message, Preacher. Closing hymn, Benediction, W. Solomon, Pastor, Tudontu Baptist Church. Haise aliu haichuan tadkiu rabo gu tendon-e chiude sai, tuhoi Kadinpiuliu khatdi Machanglubo panainiu khang chalui thiukhai lune chiude sai, invocation lukhai rabo Pastor Nampibo paniu wangjiu pawan haise thiulu tarun khai raleng dintao khai-e. Ladies donkiu-e, paniaboga agu pastor, agu leaders mai, program committee mai mathiu donkiu-e, program kataijiu bam tadi, pon kheng wangboga pikhai bijiu mathiu donkiu-e, tachin padkhai-e. Azan niu sai Kadinpiuliu Juinamai, apiu zan niu sai Mawibo Juinamai. Agu chalui compose kampadbo piu hai apao Kamniabo, iniu thiukhai rabo luniu sai Chunwibo Jubilee chiubo lui thiukhai-e. Phumling chun changjiu, Tingwang tu thon paken kamadijiu lungkhe. Tingwang samai suang ha-e, Tingwang samai suang ha-e, mai suang ha-e. Kabang maidung tu dinle, khai kam mide, lekhai mide, lekhai mide. Chapao kum maidung tudi, kuakhai mide, kuakhai mide, kuakhai mide. Jubilee wan wang tangjiu, nangphung maileng jengniu, Khrista niu pazai luangkhai mide. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, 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 amen. Mathiu thank you e. Join khai nu khai ya. Praise the Lord. Hallelujah. King lang kabambo aliutu damjiu makui kabam Tingwang. Nagu lungsira pamalan chin makge. Neng bamniu, nam haiga di Tingwang, nang kha khaijiu, pon pating pakhiang naga mazang khaijiu thainai. Takum, Yasiniam niu kibo, Platinum Jubilee chiujiu, senpai khaibo, chiujiu thainai. Pon phuida pikhaijiu tuhoi wangdi nagu thoidam, lu arong hana, tuhoi nabam manu kang, nagu masan kihang ngui bamme Tingwang. Haibo didin takumra hinaga, nagu masan hiupuina nang kungkhaijiu, wang kabam mailung chunga dadi, hiupuina pumtan ngujiu luchunga tulu taolujiu, nagu thoidam lu tao tam palura, nang haibo tinui hinaga, karai gasu kana makata nang mazang kalojiu tuhoi. Changam wa hina remjiu tan, tinwang karaba kianaga, nagu masan hiupuina mazang tu tin thoi kalojiu, changam suina tao jung kha kum Tingwang. Rapiu Jesu Khrista jeng gasu kang kha ni. Amen. Thank you. Chalui thiukhai mibo, khatdi kakheng thiukhai mibo piu riga di, Tingwang niu thoikhaibo thiulo. Tasai aliu tuhoi padon thiu tadkiu raleng jeng gasu kamne. Tuhoi tasai Choral Boys 2002, choir maidung kang haisiniu wang pawan lukhailo siloi tasai introduction and presentation haise Jubilee Committee maidung kangniu pawan ni haise chiujiu lutron jum miraleng dintao khai. Rai aliu Liangmai lungkhaibo bam. Karai aliu Liangmai lungkhaibo bam. Magiang di gasuniu ramting kaben, ramting kaben gasuniu Tingwang phuningga ngutkhai-e. Ramting kaben gasuniu wang phungning gasu, makui lungdiga wanglungjiu kaleria, sang chania, kai chania, ria chania, chania kiu haichiu lungkhai tang-e. Makui luangdi gasuniu Tingwang gu kensing hai kawi lamdai, aliu ringai niu, napui suang wijiu lungne, he ringa bamne Tingwang kiusin lamdai. Tingwang kiusin wiboga. Chamjiang ma Tingwang ladkeng haisira, chima lungdui gu, haisang si-e, haisang si-e, he ringa bamne Tingwang kiusin lamdai. Chamjiang makge paladkeng, mariu charibo hai-e siramga, matha ringai niu, chunwibo niu malan thiuma, he ringa bamne Tingwang kiusin lamdai. Tingwang kiusin wiboga. Thonkiu-e. Haichiujiu chamai haisi wang kabam maruangga, maichun kam maring kam mara kakhai ngam kam kabi jang maniu, wang kabammai, nking kabammai, mai mathiu tudi kakam misuangdi thonkiu-e chiu cham si dinpad khai-e. Sanlanjiu tuhoi aliugu pastor niu padon saisuijiu presentation di kamsai widu diang rabo chiudi program ga committee chiukhai kamun jang maniu, pon katai bamdi pakak kalulan ramine chiu si chapsu bamme. Rai kathuga, Aliuniu kungjiu bambo, kairi wangbo, npa pabam maga wangkhai sai, aliugu kalen poi nang dadi, pathen piu rabo gu makge chiudi aliutu nkha khai-e, Jubilee Committee maidung khangtu pakhiu palan maksai nde nde chang kalabo dadi pa nkha khai kabibo se, aliuniu papao ringam mak dadi mathiu rongga pawang bamme kachiubo se patu juling khaine chiujiu kukhai-e. Pabam maga pa wangkhai sai wine. Pachali ga sai, tazan kiu ga chiujiu taronsun wangrabo point kam mara ma chamai kem jangniu. Aliuniu kumjiu bambo ex-chairman, Autonomous District Council gu chairman pa didi, pakhiu palan kha khaibo ronna makjiu, wangjiu aliugu program pi palun wi khaira chiujiu, wang kabam jang maniu. Thenpiu rabo gu makge chiudi, patu juling khai aliu ruangga wang bamme kachiubo si patu jum chap khaini pabam ga wasai wine. Next ga tanbo. Next ga tanbo. Next ga sai, Dipalabo, padi kadi makhai wine. Dipalabo. Next ga sai Lunibo. Haidi Nagaland ga police kam bam khao-e. Wangge bidi Nagaland gu police lei. Kalon si tang mai bam sai, patu juling khaine chiubo-e, tusi khaine chiubo-e, haitu kalen niu aliu wa kadih kadih kamlu rabo makge chiudi, paliutu juling khaibo-e. Next ga, Lunglinbo pastor, Aramrai gu pastor. Pachali ga sai, Ramdipunbo. Pachali ga sai Ramdipunbo. Padi wang bam sai bam ngam sai wang khailo. Pachali ga William Punbo. William Punbo. Wang bam maidung khang ra papao lun si khaine chiubo lai du-e. Patu si kamak maidung khang di pisi khaira chiubo-e. Chiuniu wang bam maidung khang ra pazan papa sai mazan mazan wang khaira kamkhailo. Pachali ga sai Kairaibo. Pachali ga sai Ramthuibo paru wang mak mine. Wang kamak maidung khang tura aliu, khunman sila mine chiujiu pachali ga, cameraman, number 1 ga sai Akhup, padi pabam ga wang sai wine, pharmacy da lengsin biro. Next, Omega. Khut ki memsap, pharmacy da lengsin biro. Next, Mangboi. Next, Gao. Next, driver. Cameraman gi driver. Wa kadibo di makge, wen kam kam ha kadi-e chiudi, akao thui maidung kang pabam haiga, paliu chunwi, paliu changringjiu wang mathiutu kam karu khai kabam jengniu, paliutu juling khaibo-e chiubo si, wen katai bamdi, mathiu khuga khengkhaibo-e chiujiu haigasu nthaini gu thiura, loikhai mine, nsuan nsuan niu pachalibo kamnai ni chiu sikhai tu tu tu-e. Tadi introduction sigasu presentation kamkhai mimai mathiu nariga Tingwang niu thoikhaibo thiulo. Tuhoisai aliu padon thiu chakiu lan raleng jeng gasu kamne. Special music, guest singer, offertory prayer, khatdi scripture reading. Offertory prayer haise Kaikhomongbo, Pastor Kuilong 3 Baptist Church paniu lukhaine. Scripture reading haise Pakiwangbo Newmai, Pastor Kadiwan Baptist Church paniu lukhaine chiujiu haibo gu hangsum leng jeng gasu pon pikhai-e. Special music, guest singer, offertory prayer, scripture reading haise padon padon sijiu wang pon lukhaira pikhai. Aliu Platinum Jubilee wangtang kalubo gu chiujiu tamna kha bam tadi LBM, Liangmai Baptist Mission leng jeng gasuna chiujiu offering poina kha pipad khaibo-e. Aliu gu evangelist kania tudi wangkhailo chiuboga panai wangkhai tang ma ta mine chiudi khengthiuboga haibo offering si chiujiu kapad panai npamjiu panai wangtang lu mak bam tadi chiujiu panai tudi aliu maningtaobo thiujiu aliu lungchun ga panai lengdi khengthiu khai khe. Haise khengthiu lu misai i chakhanglan bamla mine. Khengthiubo aliu gu pastor niu wangjiu aliu gu head office lamsu wang bambo aliu gu Reverend C.S. Uzandibo tu haichiujiu benlen khai taranra chiusi pawan sidi chiu pikhai. Chiujiu kating wang mibo kum mai mathiu masungga pipadbo kakheng si lukhaine, mai mathiu makhum kumsai khengkhaine. Hallelujah. Kuthuga pakin di bambo masanbo, tinggen nabam kadihniu phepan thiu bambo Rapiu Tingwang natu thonkiu-e. Aram Bamrekluang phumling maidung kang siniu tingkum 700 wangtang lubo changebo chunwibo gu pipadse Rapiu Tingwang. Haichiujiu nabam mairongga i kasuanbo piu siniu naben nga pingwijiu paokhai mibo-e, nazan masanbo tu kujiu Rapiu Tingwang nakhuga kheng-e. Haichiujiu haibo wangbam mai mathiu malun ga nazan tu khujiu bambo-e, i kasuanbo piu-e Rapiu Tingwang. Haichiujiu nagu kendibo thiulura, Rapiu Tingwang, Jesu Khrista zan gasu haichiujiu kahumjiu khengkhai-e. Amen. Liangmai Baptist Mission lamsuniu thainai aram Bamrekluang mai gu Jubilee gu clan dijiu, offering dijiu, mission ngamga tingkhailo chiujiu pikhai leng jengniu Liangmai Naga Baptist Association khatdi Mission Department lamsuniu thonkiu-e chiubo cham pao pakhai, mathiutu thonkiu-e. Thaichun wangbammai mathiu naleng magiu wibo masanbo charao phungwang khaibo nisai, Book of Isaiah chapter 9 verse 6 khatdi NT gasuniu Luke chapter 2 verse 10 pabam nia chiujiu aliu phuichamne. Bible thin maidung kang OT lam paliam niusai 267. Book of Isaiah chapter 9 verse 6. Isaiah padum 9 gu chalad riang 6. Aliuleng ngenang khat lungkhai bamme. Aliuleng npiumaina khat pikhai bamme. Sichiujiu paniu aliugu mawangpao thiune. Patu si, maisuang habo ladpikhaipiu, ngamkambo Tingwang, tingtheng ringbo piu, agi-manaibo wangnapiu, chiujiu kune. New Testament, kasanbo chamrit, alum ke aliu kalan khe, Gospel according to Luke, chapter 2, verse 10. Luke padum 2 gu chalad riang 10. Siga maza siniu paliu khuga din-e, pingchiulo, Iniu naliuleng kawibo champao phungwangbo-e. Haisi mai hinaleng chunwi mathabo gu-e, masanbo charao khatdi Tingwang lad kentaoboga chiutao lumai hina riga Tingwang gu thoidam dijiu pikhaibo thiumilo. Chalui thiukhai mibo, kakheng thiukhai mibo khatdi kawicham kengkhai mimai mathiu nariga Tingwang niu thoikhaibo thiulo. Tuhoira sai, Choral Voice local choir maidung kangniu chalui thiukhaine chiuta sai, gospel message haise preacher niu pawan haichiujiu lukhai tharunjiu miraleng jeng gasu panaleng pawan pikhai. Idi ndara chamai kahaboga asang khai chalui the thiubo-e. Chamai di cha kamak guri di aronna chu kamsi-e chiu chiu kho-e. Chiudi gas singer mai di kuma. Ajeng wangjiu-e, chunwijiu-e. Aram Bamrekh Longmai, nagu malum, nalung chapkhai, thaichun testimony kadi haijiu i jeng dinne. Iniu makam maningbora, chamai kai ni kumbo, tao aram kang kangkhai, choir mai, chiukhai ta suma chiubo i, agu calculation ne. Chiudi niu chaphui khaibo tingga, chabam khat di marao ma. Ndanai arrival nai gu gapga akhoi di chiujiu wang tao kabambo hai. Niu Tingwang cham jeng mana, Tingwang cham, Tingwang gu thoidam chu marai chari bamme chiubo, nagu participation haiganiu, jengni kadibo, achu kam matan kalubo, pathao-e, maji-e chiubo, i ngaosan lu-e. Tingsajiu kabam jeng mana kantao di chara bam ya, di kakheng di chara bam ya, chiudi aliu kangmai pawan saisuijiu, haijiu tadma dao kalabo, haijiu, haibo party wangkhai ma hai dao kalabo kami jeng mana, idi chaprabo mine. Thaichun aliu kangmai npao khai kanibo, dinkhai kanibo sai, kawicham, Bible, Christmas gu text, haijiu aliu gu speaker ndi se, haibo gu ladbam hai, khoilo maksai, haichiubo kenna pelo chiubam rabo-e, Christmas gu. Chiudi Christmas gujiu Jubilee gu ye. Delo chiusai Christmas wang maksai Jubilee kaha jeng mana. Siniu Jubilee haijiu Jesu Khrista lung kawangbo ganiu pad kami jeng mana. Siniu aliu kangmai tengna siga, npao chamkhai ni bamme. Luke padum 2 kariga aliu gu pastor niu kemui suijiu kengkhai bi mana. Mai hina leng champao kawibo. Mai hina chama hai dao kalabo. Mai hina chatao maksai kadao kalabo. Di mai hina haijiu cha kawibo, haijiu phung kawangbo chamme. Luke 2 kariga aliu kangmai keng kasai, haiga Jesu Khrista tu title sum pi bamme. Khatsai Saviour, rankhaipiu. Niapiu sai Christ, manuk khaibopiu, anointed one. Pasumpiu sai Lord, Rapiu. Rankhaipiu chiubojiu, Jesu Khrista tu mana kawangboga rankhaipiu, deliverer, maksai Saviour, haise incomplete bo-e. Chiudi Jesu Khrista lungwang kine chiubo masuang pao kawangbo haise complete le. Ndi kamalo chiusai rankhaira lungwang kine, rankhai bira wang kine chiubo dinbo-e. Sibo sai manuk khaibo, haisai anointed. Siniu hiupuina haijiu phut maksai wang kine chiubo din makrabo-e. Hiupuina pakhuga bam maksai, hiupuina pachu manuk khai maksai, hiupuina pakhuga haijiu sai, rankhai wang kine chiu makrabo-e. Haijiu pa pachu kurabo, pa kajeng makbo-e. Chiudi hiupuina phut lujiu wang kaki jengniu, success rabo, fulfill kam rabo, ngam rabo, victory, siak rabo si kami jengniu rankhai bira wang kine chiu-e. Siniu pasumpiu Lord haijiu sai, madu kakhaibo, 19:6 ga aliu kam ngao-e. Pa hai Rapiu riga Rapiu, chawang riga chawang, chiujiu wang rabo-e. Pazan hai paniang, paniang ga, pihin ga, aliu Liangmai khon Bible ga pihin ping chiu khai bamme. Pihin. Haise aniang tu dinbo-e, thai. Haise paniang ga, Rapiu riga Rapiu, chawang riga chawang, chara riga chara, chiujiu raolujiu wang rabo-e. Chiubo gu, haise haiga pachu Lord title siniu pi mibo-e. Jesu Khrista kawangbo ting, Israel maina, maksai Jews maina, paliu kangmai ka aguanbo, rankhai bira wang kine, chiubo tingga, Rome niu paliutu mathadjiu kami jengniu, Rome gu rule hangga, Rome gu charibo hangga, Rome gu tajai hangga, paliu kangmai bam chariujiu kami jengniu, haibo gu Rome maitu, haibo gu pumtan tu, lukaliang khaira, luthon mira, aliu chudi independent pijiu, aliu chudi pijiu khendang thajiu, aliu kangmai di lung mirabo ne, chiujiu paliu changin mine. Siniu paliu gu kachanginbo, ka aguanbo, pathak ta kami jengniu, rankhai bira kawangbo tu paliu kangmai suilu maktabo-e, lukhailu maktabo-e. I haibo chariu chariubo, sipai maina su kam chariu, rangkha kakhabo, maksai phungtad kalabo phung, puntad kalabo pun, ara wang chudi tadung la, angam di kamdung la, achudi haichiujiu majum labo, i haijiu dejiu, wanglujiu achu kamkhak ke dima, wima khuga lung, i dechiu lujiu hai, ara pu, achu rankhai pu ralo chiujiu, lutao lu maktabo-e. Chiudi Jesu tu lang kakhaibo Tingwang, Tingwang haira pachu nuan ganiu rampad ra langkhaibo-e. Rome mai khuganiu rampad ra langkhai makbo-e. Siniu aliu kangmai thaichun hardship, kachariubo, taniang pum gu kachariubo. Saosaomai gastric thiulo, saosaomai pawan thiulo, pariang thiulo, papei thiubo, bamna khaijiu mara mimibo, sikummai bamma, chaben kathiu khanglo chiusai mathiu kathiu khanglo thaichun. Awan thiu thiubo, si teikhai ta, si sakhai ta, si chiujiu kahumbo sadola, chini sadola, dud sadola, sichiubo rammai sarong sadola. Ariang thiu-e, aphi thiu-e, jengman lak-e, haijiu akhenna thiu-e, haijiu asui thiu-e, haijiu haidi thiu-e, maliang bambo-e. Sijiu problem makbo Tingwang khuga. Sibo gu problem jengniu Jesu wang makbo-e. Sibo jengniu aliu kangmai thaichun, Jesu chu nang adao nisai, Jesu chu nang haichiujiu lukhai ni chiusai, aliu kangmai ndibo gu changin, ndibo gu agun gu, aliu kangmai sijiu masan siaklujiu npadra, haijiu abulamga i dinkhai ni bambo-e. Taniang pum chariubo, taniang pum gu chariu, hardship, sickness, pain, suffering, kachariubo, taniang pum gu kachariubo, haise beginning of life. Ringting haijiu sulun mibo-e. Siniu Bible ga life chiusai Tingwang khuga bamrabo ringting chiu dinbo. Bible ga ringting chiusai life. Haise life chiusai Tingwang khuga bamrabo gu ringting chiu dinbo sijiu. Siniu sibo gu ringting, Tingwang khu bamrabo gu ringting jiu sulun mibo-e. Nang chariubo khuga hakhai chiusai, wa siakrabo. Naikha madi naikha ra nang nitao siakrabo sijiu. Sibo jengniu haibo gu chariu, taniang pum gu chariu, haise aliu kangmai ndiga chariujiu, chariujiu, chariu wangjiu, ndiga aliu ringting loikhaibo, sibo wibo Tingwang khu warabo jiu loi mirabo. Nkimui, hai nakam mathaichun, haibo chamkeng min laklu wibo. Kadihpiriga taniang pum gu kachariubo sulun mibo jiu Tingwang khu warabo gu ringting sulun mibo-e. Siniu nang mara, mara, marajiu, mara, marajiu, chariu, chariujiu, nang, nangjiu, wang loikhai gapsai nang, ndiga tadkhai rabo, ngu haijiu loikhai mirabo-e. Chiubora, ngu physical struggling, haijiu nang taniang pum tajiu, i bamrek longmai, i tadunmai, i tanimai, by blood, azai. Haichiu lungkhang, lungkhang, lungkhangjiu, wang loi kakhaibo jiu, hiupuina ga loikhai mirabo. Spiritual ga ended mirabo. Hiupuina ga loikhai mirabo. Sibo jengniu aliu kangmai, Rommai, 11 ga aliu kam ngaolubo, Romans chapter 11 ga. Nakangmaira manam gu, lingkhai kamakbo, chamainiu lingkhai kamakbo, manam jiulam phan wilderness, haichiujiu jungle, mariulam, manam nang kabambo gu nphaksi, apple, nphaksi. Siniu natu bitap lujiu, chamainiu kamkoibo, chagu rengga, kaluangga, namga kabambo, rai kathiubo bang, haijiu bitap lujiu wang column kamkhai mibo-e. Nagaland ra column chiubo se. English ga grafted, graft kamkhai mibo. Siniu aliu kangmai, nkengmai, chadang Israel mai gu blessing ngao mira mathuk khai mibo. Siniu masi khangsai, pasijiu Israel mai gu blessing masi khai mirabo. Tingwang Israel mai riga thoidam kakhaibo, chamlam kakhaibo, rankhai pira wang kine chiubo gu chamlam masi pad mirabo chundibo sijiu. Siniu pabangra Israel mai-e, aliu nkengmai damtap lujiu Israel mai khuga mathuk khai mibo-e. Siniu masi padsai tairabo. Kaluangga nangga kabambo rasi. Sijiu blessing chiudibo se. Sibo si masi pad mirabo-e. Siniu nkengmaidung, nasura ramtap lujiu mathuk khai bambo-e, chaliang ra habo-e, naniu khatdi philubo habo-e, na kangmai siga maku chaliang rabo, hai, maku chaliang dulo, kaliu dulo chiubo-e. Siniu aliu kangmai kadihpiri haijiu lung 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 lungjiu hiupuina ga loikhai mirabo-e. Siniu hiupuina jiu lung lung lungjiu kamaobo kamlujiu saikhai kamimai, saikhai misai, loikhai misai, chami jai ga tadkhai mirabo. Sibo jeng mainiu, nakangmai chami jai ga tadkhai makra, tadkhai tamira, tadkhai makra leng. Lungwang kine, sibo champhung lujiu wang kine, sibo pui wang kine, mai hina leng, champao kawibo phunglujiu wang kine, chiubo-e. Siniu thainai aliu khuwang katangbo tingkum, siniu thainai aliu khuwang katangbo tingkum 75 ka kamibo gu aliu thainai changi bo-e. Siniu tingkum 75 katang kamibo, aliu kangmai sijiu chalujiu, lukhai lujiu, tingkum 75 katang kamibo gu changi, thainai aliu kangmai changi bambo-e. Chiuwagajiu, nuan tenlujiu chami, nuan tenlujiu saikhai misai, chami jaira ngu rabo mibo-e. Wibo gu life haijiu Tingwang khuga wan makjiu Satan khuga wan mirabo-e. Satan khuga landed, Satan khuga kasaokhai mirabo-e, taokhai mirabo-e. Si chami jai. Chami sai, chami jaijiu no more divide. Nzan dao lakbo. Chami jaijiu nzan dao lakbo-e. Haiga ra charangjiu, haiga maga thiu, haiga lumjiu, ira pake lam bam ya, wi lam phan ntao khai ta ya, chadao lak mibo-e. 100% ndebo gu charang, ndebo gu kanangbo, nang si enjoy kam ra mibo, nang phungsiak ra mibo-e. Sibo jengniu sichu mari kalubo gu, sichu mari kalubo, tadton kalubo, wibo Israel maitu Tingwang thoidam kakhaibo, promise kakambo, prophecy kakambo gu blessing lulu mibo gu thainai changi. Siniu aliu kangmai Jubilee chalui thiu tara thiulu, din tara dinlu, uniform di kaden luna, katu kasa di kaden luna, hall di kaden luna, Jubilee di aliu kangmai kamlui lajiu ba, chiudi nang tinggen tadrabo puijiu kadenlu kadenlu khalo. Mari lura kum bam ma, mari lara kum bamlo. Kamaobo kambo maobo-e. Chami jai tadrabo-e. Chiubo sikhiang lujiu mari lajiu bam kha chiusai, thaichun aliu kangmai jengniu kheng kam rabo-e. Nchun khara aliu wang bambo-e, nang wang bambo-e. Siniu ha miramai chiubo-e, chami jai, tinggen ga mising miramai, tinggen ga watang lu mak ramai tu ha miramai chiubo. Ha miramai keng bamme. Chiubo wibo life, wibo ringtingjiu tinggen ga watang mak ramai, chami jai lam takhai miramai. Tazan kakhubo nai, karingbo ariak khuang, tazan kakhubo nai wangtang lu mak ramai keng bamme chiubo si. Sibo jengniu aliu kangmai thaichun aliu gu ringting maksai aliu tadkiu kibojiu, tadwi ma, pathao kamak ga tadkiu ma, pathao kamakbo phunglu kingkha gu ma, chamlam ra lune, chidang chamlam dao kalabo mania phung kingkha gu ma, sijiu aliu kangmai thaichun kalad pad rabo-e. Nang sijiu kaliang lu makma tadle chiusai, nang sijiu thaichun saokhai lu makma, Jubilee lui khaine chiusai, ngu hiupuina ra Jubilee haise pajeng maniu chunsabo gu changi haise thoikhai tarabo. Siniu Jesu Khrista wang kine, champao phunglu wang kine chiubo rambara, the coming of Jesus Christ. Jesu Khrista ku wangbo haira enabling us to see our destination. Aliu ndega saokhai rabo, aliu gu kalembung ndega taokhai rabo, gari hai ndega saokhai rabo, ngao ngamlura, si ngamlura, Jesu Khrista lungwangbo-e. Siniu Jesu Khrista ku wangbo jeng maniu aliu tinggen ngaolu mibo-e. I siga wangsai i ntao rabo-e, siga i wangsai chawang thiu rabo-e, siga i wangsai ringa mirabo-e, chiubo bam ngaolu mira, dinlu mira, Jesu Khrista lungwangbo-e. Siniu rijiu mi kamang, jeng maniu too late, rijiu mi kamang, nang haise decide kam majan lulo. Nang hai kiak majan lulo. Aliu lungbambo ki, aliu lung kabambo chaki haise kiruang ki bamlo-e. Luke 11:26 ga aliu kam ngao-e. Rasa, Satan. Rasa wang, malan wang, chamaina khangkhat lungphui, paphuibo aliu haiga chara chang ngao-e. I ndao tadmibo-e. I ndao tadmibo ki paruang ma, pachang ma, wang phuine. Wang phuikhai tane, phuidaine. Chiujiu wi rasajiu malan wang dai chiu-e. Pa tadmibo kiga malan wang phui kadaibo ti paruang bamla-e. Masanbo hiupuina di wan mak, rasa di wan mak, maidi wan mak mabamla-e paruang. Empty heart. Paruang. Palung paruang. Sibo jeng maniu, paruang bamda, asuang kasabo chinnia. English ga, wicked than me. Asuang kasabo chinnia, chumeng mazang lujiu wangne. Chiujiu meng pasuang kasabo chinnia. Chiu pa ndibo sasa pasuang kasabo chiu pa. Ndibo katang chamai tu kam kacharabo. Ndibo katang pa chami sai chamai tu mazang wang ngamlu wibo, kamkhai mibo. Chiudi pasuang kasabo chinnia. Haijiu mazang wang, mazang wangne chiujiu, kulujiu mazang wangne chiu. Chiusai, haibo gu ladsu gana aliu kam si kalubo sai. Haibo dinkan rambabo gana aliu kam silubo sai. Kasabo niu aliu lungga wan raibo-e. Evil occupied our heart first. Raijiu kasabo aliu lungga mawang raibo-e. Khangkhat tudi rasa khangkhat tudi aliu hapad labo. Rasa khatdi wan misai hapad labo. Chiu rasa chinnia wan misai si dechiulu aliu hapad lura. Si saoniu hapad rabo. Hapad lak kami jengniu, Isaiah ga aliu kam ngaolubo. Aliu gu nuan haira, tatui dui suangdi tige, kamao suangdi tige, tajai suangdi hei mibo-e. No chance. Khatdi chance ha mibo, pazai ha mibo lupara. Rijiu kami jengniu, tanjiu kami jengniu, sisu lupara sabon niu tadui niu khangam makge. Kampad lakge chiu mibo. Sijiu saoniu dibo Bible ga di mibo se. Sijiu dinga kapingbo makbo. Sibo jengniu sisu lupara Jesu ronnabo. Siniu Jesu wangbo-e. Siniu thainai bamrek luangga Jesu wan kami jengniu rasa pakam mibo-e. Rasa ha mibo-e. Siniu mazang wi bam mi-a. Siniu Tingwang ten thai wi mi-a. Siniu kala wi mi-a. Chun wi mi-a. Nbang phung wi mi-a. Nking ringking hang masu mazang wi mi-a. Man kamabo ha mi-a. Kakhan katiabo ha mi-a. Aliu Liangmai, Nagaland, Manipur la ha, Zeliangmai, aliu Nagamai, di aliu chamai, haijiu bambo-e. Nda apui apuimai, achiujiu dinbo-e. Maiga npuimai, Kajit sai, kajit mibo khon chang misai, sigu ladjiu amangga din-e, amangga din dulo chiubo. Sibo chamdan lanjiu lujiu khoi ngua, chaki lungga, ntaoga, akina bam, maksai anao bam, anamai bam, si ntao kamwengga sibo lad dinpad dulo chiubo. Na kachingmai. Ndelo chiusai sibo chamjiu dinbo, khoilujiu dinbo, na mangga rapasai, sijiu na riga ngua taokhai-e. Siniu palun nadi sui kajin-e. Siniu paleng kamasamai, papui, papu, maksai paleng kamasamai, paleng kakengmai kikhunga, haikumbo chakhuan chara keng-e chiubo. Siniu si mai kajit, mai kasabo khoilujiu si ngua dulo chiubo. Sijiu khoi ngua ta lenna. Ndara situ nuan kambo-e, Satan ngang kamme chiubo si makta lenna chiubo. Banejiu khatdi achu len mi. Electric current ga haijiu khatsai apum current ngua mi chiubo kumjiu lenna. Sijiu akiga sui ngua mini-e. Sui ngua lujiu pabam phao rabo. Phaojiu sijiu, npui mana ri rama, npao mana ri rama, kaching mari rama, kasa nam ri rama, pad rabo. Sibo jengmaniu, haisibo lad nking lujiu ngua din dulo chiubo. Chiudi thaira, khang nia, misai kasabo sum, raha ara rabo. Khang sum ntao misai, nen sikumbo, kasi sibo dinpad la nen tao jing di chema. Sijiu din kawang majiu kakhoramai kasipui, kasipui tu. Sikumbo pao sui midi thiubo. Chalu maimai gu dikhai, chalu maimai gu dikhai, di, wa kasipui thiu, kasipui thiubo bambo. Sibo, sidi rasa wibo gu rasa khatbo se. Si nkhuga palambo sijiu. Nkhuga palambo bambo, wibo rasa. Siniu sibo rasa degani padrabo. Sabon nadi khadi palambo. Tadui nadi khadi palambo. Chiudi Jesu niu hang paniu wibo. Jesu chu nang kusai, Jesu chu nang invite kamsai, wibo rasa tadmi rabo. Tadmilo chiu makdi tadmi rabo. Jesu chu ku misai. Katamaobo ga kabenbo thokpasai, katamaobo chu tadmilo chiu makdi, katamaobo hami rabo. Sikumjiu rasa bamboga Jesu chu nang kukhai sai, wibo rasa jiu tadmi rabo. Wibo rasa pagu wisdom, pagu magic hami rabo. Nchu thin tanui ta rabo, nchu twist kam rabo, kam ngam lami rabo. Pagu power hamibo. Sibo jengmaniu, haibo ladjiu, chamlen kawibo, champao kawibo. Haijiu phungwang kine chiubo-e, Luke chapter 2, verse 10 ga. Family problem, church gu problem, village gu problem, individual gu problem. Kakabuabo, kakabuabo, kakabuabo. Sibo jengmaniu agi manaibo habo. I kamaobo kamlu. Maichu madam khai mi. Ngi mi tu kamaobo chu nang mao-e chiubo tu achu ngao rao mi. Kasabo chu nang nasa-e chiubo tu madui machu khan mi. Pastor deacon machu khan mi. Nang gu authority machu khan mi. Pamao di pachu kam majeng khaibo tu wi-e chiu. Kamao machu mao-e chiu pingbo khoi. Society ga. Patha kamak machu nangniu patha makbo-e, nangniu mao-e, maidi chiu pingbo. Dekuma pachu si ngao khalang mira, mazang khalang mira. Si din ping kam mibo. Sibo jengmaniu righteous man. Kamajimai, chamchang dinna ma silent kamibo gu sickness. Chamchang dinbo, kamajibo kadinmai, malai ta kamibo gu ra, haibo raniu. Kadihpiri mara mibo-e, kasabo niu chuwang ta mibo-e, chamchang dinpad ping kami jengniu kasabo niu chuwang ta mibo-e, chiujiu alakammai pagu quotation khat bambo-e. Siniu chamchang, Jesu Khrista pa chamchang kadin jengmaniu pachu kamsan mibo. Sibo jengniu thainai atu ranlu-e. Thainai i ringlu-e. Nang chamchang dikhai sai, ngu family ringlu rabo sune. Nriga tatai masui khai di, kaphe di, zum di, nron nami ta di. Nkikhon ra ringsang jing. Sibo jeng maniu, aliu kamai, kan wa kasi maniu achiubo kadinbo bamme. Nang chari ngamne sai, ngu revenge, the biggest revenge haise saira. Nang ngaorongmai, nchu khan tia bamdi maleng chi makma, wadi ka makma, lungkitjiu lung bamlo. Chiusai wimai nhangga nkumlujiu palui mao kheng rabo-e chiu-e. Pare dulo chiubo-e. Kamao machu pare saira haikao marabo. Kamao machu quarreling. Pare ara susai. Are ara susai, kamjeng mai nhang rabo. Sibo jengniu maleu dulo, maleu makma lungkitjiu lung bamlo. Chiusai kamao majiu bambi guilty feeling. Paronna pachu judgment kamsu lun rabo. Ni kam nang maleu kamak jengniu. Siniu Bible ga Tingwang dinbo, revenge is mine. Chapao rui rabo ra agu-e chiubo. Siniu kamjeng majiu chaptit bamsai, majeng kamak majiu guilty feeling, paronna pachu ladjan tan surabo. Iniu mao mibo, aran lu tana i daniu sichiu mibo, i sin kha kha mibo, iniu sichiu mibo. Paronna pachu ladjan theu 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 lujiu wang pamalamga Hiupuina Holy Spirit niu haichiujiu convince kamjiu. Haijiu word. I mao mine, iniu mao-e chiubo. Nai khat ma nai khat kheng sang jing rabo-e chiu-e. Siniu ngu revenge haisira. Maleu dulo, pare dulo. Kamjengbo ga lungkit bamlo chiubo. Siniu aliu kangwai. Haibo gu chunwat. Haijiu maintain kamsi kamak jengniu Christian mai gu society ga problem kengbo. Hai maintain kam kamak kona. Kamjeng majiu pakhon keng. Majeng sima. Kamalum mai malum sima. Kakheng kam tura whole night. Nsuan kakheng kamsang, fasting jeng sumna di kamlu, pachu pray jiu, tuna marung timing, fasting mangai timing, malum si makbo la, majeng si kamakbo, sibo jeng maniu, aliu kangmai peace agi manaibo, chiubo jiu quality ha mibo-e, quality pad ta mibo-e. Siniu Jesu Khrista jiu kalu Isaiah 9, 6 ga kenpad mibo, agi-manaibo wang chiujiu kurabo-e. Siniu Isaiah tingting ga, Moab mai gu prince jiba, Philistine mai gu, Babylon mai gu, Assyria mai gu, Egypt mai gu, Rome mai gu, India gu, chawang prince bamme, chiudi peace chiu makbo, agi-manaibo wang chiu makbo. Saosu dibo, Jesu suronna agi-manaibo wang. Sidi nde chiubo jeng maniu, pagu truth, kamajengboga, pagu kachangboga, chaplujiu pa kali kamak jeng maniu, pa haijiu flexible kamak jeng maniu, pachu wilam chun khai tu pagya kali, halam chun khai tu kali, chiu kamak jeng maniu, khalam tadi Jesu, khalam tadi Jesu, chiubo jeng maniu, pagu peace chiubo sisu. Nang politics majiu ga tao tadi, maipui jiu ga tao tadi, maipui jiu ga tao tadi, bazar ga tan tadi, ngu Christian ra kali mak rabo tu dinbo sijiu. Ngu Christian ra tit bamsai, nang ra peace chamaibo-e. Nang agi-manaibo chamaibo-e. Sibo jeng maniu, Jesu Khrista tu, aliu kangmai aliu gu thiulu chiusai, haichiujiu lungra, haichiu saira nang agi-manaibo-e. Siniu aliu gu malum, tan mak haidao lakbo. Aliu malum haise nsisak maksai dao lakbo-e. Siniu physical hardship. Taniang pum kacharabo ra. Chapao kaphungbo niu, chaky chalu tai kalakbo niu, tasi phai kalakbo niu, wagana, sijiu part of persecution. Aliu malum tu kakha madukdukbo gu part mibo sibo ramjiu. Siniu aliu kangmai, tatien kam, siniu, ringjiu mungga aliu kam ngaolu-e. Stephen. Stephen su ngaolu sune. Pa kamajengbo ga chabo-e. Kasabo niu, majeng kamakbo niu, patu tatu roi sune. Tatu roi khaijiu, papi phen pang mine, pa rilane, chapui ki tadi rilane, Chapui kasi mawang di pachu, haichiujiu rescue kam lane. Chiujiu pa saira si kami, sairabo si kami jengniu, pami ngao si tana, pagu mental changam kam tana, chiudi pa last breath, pasai katheibo pa malanbo ga pa, Jesu tu phuikhang mating, kamuan kyga chaplujiu, pachu suandaojiu bambo, tinggen kham lianlujiu, pajai maniu bam kamibo ngao mane si. Sibo gu faith. Achu chamai ngao raodi, kawibo kamjat khanmi, wa kakanda khanmi, chiu bamdi nang malum kali maksai, Jesu Khrista nchu kamuan kyga chaplujiu khonjiu bambo ngao mirabo. Sibo gu faith, sibo malum, ngao luwibo, si luwibo, aliu kam ma. Sibo jeng maniu, aliu malum hai nsi siakla, haise tanrabo pageng bambo-e. Pamalamga, tanrabo pageng bambo-e. Pamalamga, Luke chapter 1, 52, 53 ga aliu kam mai ngao-e. Mary, Jesu su pawan phung mibo lun. Jesu su pawan ga bambo lun. Ngena, pachun wijiu, padao wijiu, machakjiu, ringajiu bam mine chiubo aliu si-e. Sibo tingga Mary nde chiubo lo. Mary pawan ga Jesu su phunglujiu, pa Jesu lung kawangbo gu system, Jesu lungwang sai pagu administration, Jesu lungwang sai nuan riga chuwang thao rabo, haijiu chamai lungcham mirabo, chunwi mirabo, slavery ha mirabo, chapao chara ha mirabo, kamnibo ha mirabo, ringajiu, chunwijiu, tawijiu, sawijiu, khachakungjiu, npui npui lungcham ramjiu, lungrabo pa ngao kami jeng maniu, pa haichiujiu chalui khengkhoi, pa haichiujiu dinkhoi. Luke 1:52, 53 ga aliu ngao-e. Sijiu wanglujiu ken karelo. Siniu thaichun aliu kambo Jesu su aliu wan-ga, aliu kaphung maibo-e. Mary ronna makbo-e. Nangdi, idi, aliu Jesu su aliu wan-ga kaphung maibo-e. Jesu su phunglujiu, ndechiujiu lungrabo kangao mai. Siniu aliu lui, masanbo lui, aliu mungga pad, aliu lad, achiujiu pad charabo chamai mibo-e. Siniu Jesu su agu thaolujiu, hai kathiubo gu jai, kasakbo gu jai, agu dressing, agu character, agu discipline, haidi change kam lakge chiusai, kalilu makge chiusai, Satan ngao tai rabo. Satan tu si invite kakambo, Satan tu kalan biang kamakbo gu jai alibo sijiu. Satan khuga mana bang khabo, Satan khuniu dao makhabo, nkhu mana bang khabo gu jai alibo sijiu. Siniu Satan achu majom mi mibo-e. Satan achu siniu test kam kambo-e. Siniu aliu kamai. Salvation, kalan kalubo, Jesu Khrista niu phungwangbo-e chiubo gu knowledge, tasi, ningching bam kamibo hai, affect every area of our life. Siniu aliu gu lunlung niatao kam mira thaobo-e. Di niataobo-e. Siniu kalan kalubo ngao kamibo gu jai ali. Kiuga kachabo ting, tataora, chaban lura, waga tadra, line ga kachabo ting. I ridi, jidi, walu rabo-e chiujiu ginjiu, aliu kam chamchangjiu, chaprabo thaobo-e. Shortcut chupha makrabo. Tinggen tadbo shortcut habo-e. Charadi ginra mibo-e, chapra mibo-e. Sibo jeng maniu, aliu malum tanjiu, pijiu haibo gu changi gu kakalibo niu, nam, madui, kikhun di malimai. Tingwang ken kadibo, agi-manaibo, pijiu thiululo. Thiujiu kan charana. Thank you le. Chalui thiukhai mibo local choir. Khatdi Tingwang gu karingbo chamkeng aliu mai hina leng phungwang khai mibo aliu gu preacher. Aliu mathiu nariga di Tingwang niu thoikhaibo. Mathiu Jesu zan tu tanla, mazadung kahumbe, mazadung kahumbe. Chawang pirun sirun kaido run kaido. Chawang pibo piuga pirun sirun kailo, run kailo Tingwang riphendung, ranpad kailu mainiu, ranpad kailu mainiu, Jesse phiuga lungwangbo piu run kailo. Chawang pibo piuga pirun sirun kailo. Israel jatga kadapadbo pakai pakidungniu, pakai pakidungniu, tonlo nangtu rankhai piutu run kailo. Chawang pibo piuga pirun sirun kailo. Gentiles maidung mangai mane, pagiu pariak thiumai, pagiu pariak thiumai, papi bangga wang kahumlo run kailo. Chawang pibo piuga pirun sirun kailo. Chalun kalun inang tonlo, tajai niu rankhai-e, tajai niu rankhai-e. Chawang hina mipakuga run kailo. Chawang pibo piuga pirun sirun kailo. Dejiu masan katubolo, kudungjiu kahumme, kudungjiu kahumme. Tingtheng wibo luithiu chamjiu run kailo. Chawang pibo piuga pirun sirun kailo. Daokiu misai, aliu gu conductor niu din kami masi mathiu khaine, akhu lamsu amen pikhaine, mathiu khe, mathiu khe. Hallelujah. Rapiu Tingwang natu thonkiu-e. Nagu phungdi chalungsa khai kha khai kui peng gasu khaine. Aram Harai maidung khang gu Platinum Jubilee program se Rapiu nang suikhaijiu, aliuniu marang khai mibo tingdon wadi kakhang kanam mathiu mi makjiu, nagu lungsiat pen gasu, Rapiu Tingwang nang khakhai mi pen gasu, wijiu kimanaijiu tadkiulo Tingwang natu thonkiu-e. Hallelujah, Rapiu Tingwang natu di thonkiu-e. Nangra lungsa sibora wang-e. Nthaini aram Bamrekluang maidung khangniu marang khai kamibo Platinum Jubilee celebration haise rai kathu naise wadi kakham kanam mathiu mi makjiu, nagu kakung macham lalui dinkiu thiukiubo tingga aliu program hina si nazan gasu tathuilo, Rapiu Tingwang natu thonkiu-e. Nthaini tinkhai thiukhai kamibo tindon hinadi, kadih patam kuyo nkai khaibo alin pum kumjiu, kai khat samriu re charuk ga masibo thiu milo. Sikumjiu Rapiu Tingwang yo, nsuini tadkiuna rabo tindon hinadi, Rapiu nangniu pasat pasat padon padon sa suijiu, Rapiu nangniu bamcham khai katikhai ralengdi nakhugasu kheng-e, aliu pumra ridi piha khailo, kadihpiri gu tingkai, tingriu niudi aliutu pijiu kam kabuak mi makra di nkha khailo. Nabang aliu thaini sun, wijiu aruang lu kumjiu, haigasu aliu pe palan bam tadadi nagu nkha khai hiupuina siniu, mai mathiu nadung khangtu, aliu jijiu, aliu pum chami pum kasai pum kumjiu, tadmi bam tadadi, kasabo piu kahembo piuniu, nabang aliu ringting maksai aliu mipum, katam tamniu aliutu pi, kam chariu charen madao mi makjiu, nsuini tingmi kawibo, ringting kawi adaojiu, nagu thoidam, nagu lungsiat daotaobo thiulu karaleng. Suan kamibo nabang Iniu mathiu gu rathoi si, mankun khaijiu khengkhai kami masi, kangambo Tingwang, Rapiu Jesu Khrista su kheng-e. Amen. Kumjiu ri mak suni ra pung 6 ga service haorabo-e, pung 6 phai ga. Sijeng mai mathiu si pawan sikhai raleng. Nthaini kumjiu ri di suma chiujiu, chamai makum kabam midi kisa ra bam su tang chiujiu, suni suni sai, pung 6 phai gasu, madui arung rabo-e, kadiu si mathiu ga pisi khaibo-e. Chap kha ra program bamme.